To hello guys, kumrígsuna appíngém. Ngo silo Bedolong, Jarkota Bedolong do:lu dung. So nolum midang komna gídung, léngkanpé nolum. So ka:la dutok ngolu supak Manmora side lopé Brahmaputra side lopé gílenyé, nolum léngkanpé ka:la dutok. Bedolong do:lung, duko mandung, kontek pat jago. Dé. Kapé idang ka:lang comment section ilang, kam mosti dang né. Aru bisi jega potar. Manmora duklentung, Manmora. Sé yendi lamté, ami sé mokké Brahmaputra, olopké bidal nungku. Mane barika tu, bulukké jatso. Do:lu, do:lu jatso. Pakpanamé kamabo. Okole majot olop dua kumda. Ajako, kata olop asi. Olop arík potar. Dubong amé garla dubong arík. Asara dubong da kato. Sopa. Gateno tunggu su ajako. Ajako dua lamtopé. Tunggu asara lumna mata ukunu. Gelai ku. Ali dolo gitu tuh na. Motang gíto so, ainé lamtoko, ainé do:lungko kangkirai. Nolu comment imapé dé, post kamamna. Ayo, doi karai bulukké sé, bulukké kabi duni. Student. Maskwa Chariali pule takkubo. Kangkula. Maskwa Chariali. Ko jega so ka:l dutoka nolu aigambo. Ka:l lage kintu aigambo. Ha? So, silokké video sokolo guys, Madhubong, sidé actually mane Gogamukh Dhemaji gídodém, Dhemaji Maskwa Bedolong do:lu do gídok video. So, upload lamal duto, appíngém sé video sém ka:téka.